Haimena je tingchu ma i, zai kelum, i Awang Riamme ne nemai kena keu zie 14 tingkum 2025, rimai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. BJP menai, BJP me gu spokesperson Gaurav Bhatia ne tettibe summai ge Assam gene Congress gu MP Gaurav Gogoi nâu Pakistan kedeime gu Inter-Services Intelligence, ISI kaningchingme bau kia ge kakezau lei ze kacheube lam ge Congress gu MP Gaurav Gogoi ne Assam gu Chief Minister je kakpe dai ze, anâu Pakistanme gu ISI agent lei dina, i Indiame gu RAW agent lei ze kakpat kakdai lei ze kacheu lei. Zaine BJP gu spokesperson Gaurav Gogoi ne acheu ze pe gu X ge raw gai de lei. Congress opposition gu deputy leader Gaurav Gogoi benai pe nâu Pakistan zaine ISI me je kahelak lei ze, zai aipau lam ge Gaurav Gogoi ne pe nâu Pakistan ISI me je kahelakbe lam ge ze details ne rangchi chak kai ra hangge nang gu lei ze du Congress gu leader Rahul Gandhi benai Mallikarjun Kharge je kaneu de lei ze kacheu de lei. Zai aipau lam gene Gaurav Gogoi ne kakpe dai ze anâu Pakistan kedei ISI gu agent lei di zaina i Indiame gu RAW agent lei ze kakpat kakdai de lei ze kacheu lei. Zaine North East State Nagaland ge Molvom ze pakechumbe gari tibe desau bam railway station state ge chang gu de lei ze kacheu de lei. NFR me ne gari tibe tat heda piebe ze du pie loi de lei ze sa lei. Zaine North East Frontier Railway, NFR me ne tettibe kena keu hezie 11 mai ge Dhansiri Zubza New Line Project gu Shokhuvi gene chu ze Molvom riak kechangbe gari ntibe mpuiki bambe section ge ze gari tibe tat heda pie gai de lei ze kacheu de lei. Zai tat heda piebe ge mâ de kakleube mpuiki ge ga ze tat heda pie loi de lei ze kacheu de lei. Wang rabe pekeu ting ge chipau kakge du gari tibe pang rui chu gu de lei ze sa lei. Zaine North East State Manipur ge political kau di ze Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne petâ bam gene resign tew ndibe lam gene Manipur ge Chief Minister kahachibe kelang rabe lam gene Manipur gu Governor Ajay Kumar Bhalla ne recommendation ze central gu leaders me dage lang gai de lei ze sa lei. Zaine Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne petâ bam gene resign tew ndibe changge Manipur gu Chief Minister pungbuibe kau Manipur ge BJP gu leaders mramme je ngaupat ta di de lei, peu du pepet lak ti zai ri du ri di de lei chipau ziegene Manipur gu Governor Ajay Kumar Bhalla ne Indiaram ge besuitewme central leaders me dage Manipur ge kakleube lam gu zaine kecham cham lam gu recommendation ze lang gaibe Indiaram gu President pui Droupadi Murmu ngau chang lu ze Manipur ge kakleube ze ntobibibe ngaupat ti, zai Indiaram gu hingde teinsap ze state government ze pungchi lak tibe ngaupat ti de lei chipau luigum ze Manipur state ge ze President rules kai ra de lei ze kamkeu nchi chak kai ze naka Manipur ge ze President rules ze declaration pei gai de lei ze kacheu lei. Zaine Manipur ge President rule kai ra hangge changbe za hezat kena kage kakleube patbe tingkum kena riâ chang di ze sau mak ze kagene ranbibi state ge government tei kansapme pie ze ning tinggeu chi lak ti ze kau ra hangge changbe ziegene President rule ze Manipur ge kai de lei. Zai Indiaram ge aipau President rule ze ndaikau lau dina Indiaram gu hingde ge under Article 356 ge raw gaibe za state ge government tei kansapme ne pie ze ning tinggeu chi lak ti ze kau ra hangge chang dina Indiaram ge besuitewme Union governmentme ne pie ze ning tinggeu ze rezie tei ra hangge peipat kaibe du ze President rule ze de lei. Achipau luigum ze Manipur ge state government tei kansapme tei nsap chi lak tibe ziegene zai kau dibe ziegene Indiaram ge besuitewme Union government ne Manipur state ze naka pie ze ning tinggeu ze rezie tei gu de lei. Zai JP Nadda kelei ge National BJP President hangge piwangbe ge Assam gene Union Minister Sarbananda Sonowal ze kelang gai ra hangge nnum mai de lei ze kacheu de lei. Mâti mak ze National BJP President hangge rangba gai gu de lei ze du kacheu de lei. Piwangbe ge ze National BJP President hangge Assam gene Union Minister Sarbananda Sonowal zi ne railangbe ge la lei ze kacheu de lei. Mau mak ze pa ne BJP National President tabam pung ra hangge chang dina Indiaram ge North Eastern Region ge pa ne railangbe gu rei de lei. Zaine Manipur Indo-Myanmar border ge fencing kai nde ra hangge kamkeu gaibe lam gene lu gai lak ze Manipur border Tengnoupal benai Chandel District ge Nagame lungme ramme ne total shutdown tew ze tettibe sum mai ge protest tew lei ze kacheu lei. Zaine chige protest tew ra hangge Manipur ge anui Naga hezatme 11me bamme pe bau Chandel Naga People's Organisation, CNPOme ne tew gai de lei zai chige Kukime gu pe bau organisation Kuki Chief Association Chandel District Committeeme bau ne du nga gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige pelane nam ze kamtu kam lu ze release bam de lei ze kacheu de lei. District Headquarters Chandel, Tengnoupal zaine Chakpikarong ge zai release ze tingchuan 26 ge tewchu ze hegî 26 ge loi gai kakdai lei ze sa lei. Zaine North East State Assam Bongong kelo under Raimona Western Forest Range Gossaigaon District ge nzenai bam mai tingchu sun nchat kechum pi hi ge kechîngme mpuinung mina hangkat ze hepua ne tewchat ni lei ze acheu, zai pe napeu du kahezam de lei ze kacheu lei. Zaine Central Government's Department of Telecommunication, DoTme ne sa ze, Bangladesh kedeime je henamraitewbe bam border state West Bengal ge mina hangkat ne SIM card sekui peirei teime ziemmena 4,53,7 la lei ze kacheu lei. Zaine Ukrainian kedeime gu President Volodymyr Zelensky ne sa ze, Ukrainian kedeime je NATO ge lu gai mak lei dizai na penui runne NATO pe bau pungpat ku lei ze kacheu de lei. Zai chige Ukrainian kedei ge NATO pe bau pungpat ra hangge USme je kangngabe nang gu lei ze kacheu lei. Zai nzikum tingkum 2024 kum ge kedeirei nsapaume journalistme 124me chai chang lei ze kacheu de lei. Zai chipau ruage 70% za Israelme ta lei ze kacheu de lei. Tettibe tingkum 2023 gene kedeirei nsapaume journalistme nzikum tingkum 2024 kum ge chaibe za 22% na nto de lei ze kacheu de lei. Zaine kedeirei nsapaume journalistme chai ngki langbe ze Israelme nai Hamasme kage hereitewbe gene lei ze kacheu de lei. Chipau changge Sudan benai Pakistan kedei ge lei ze sa lei. Kedeirei nsapaume journalistme 85me Israelme nai Hamas sipaime kage hereitewbe gene chai chang lei zai chipau ruage 82 â Palestiniansme lei ze sa lei. Zai Iranianme gu kedeirei ge bomb dilangbe nuclear bomb kai kanduibe bam ramme ge Israelme ne nggi gut leu gu lei ze US intelligenceme ne nting ra hangge rangtuâ gai de lei ze kacheu lei. Iranme ne sa ze Israelme ne Iranme gu nuclear kai kanduibe bam ge nggi dina Iranme ne nuclear center ze chang chang teleupat dai gu lei ze kacheu lei. Zaine nakaria kachangbe Iran kedei ge nuclear bomb ze kat du ngga rai lei, acheu du nuclear bomb kateleube bam nuclear center mâ lamui de lei. Zai Iran kedei ge nuclear fuel ze nuclear bomb kechum teleupat buibe ria la de lei ze kacheu de lei. Kedeirei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwang changbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei, haimena je kelum.